Televidentenan un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un felis siman pa bosnan tur, un felis djaluna kargá ku bendishon, ku positivismo i ku kosnan interesante. Nos ta masha kontento di por inisiá un siman mas i mara nos tur por ta tin e optimismo ku nos ke pa boso tin pa nos guia un pais, pasobra ora ku nos ta papia di guia nos tur tin ku guia e pais. Abo na kas, e maestro na skol, e doño di trabou na su empresa, ami den mi programa, ke men nos tur tin un tarea di lider, nos tur tin un tarea di guia un pida chikitu di e pais aki. Si mi ta guia mi programa den bon direkshon, e ta un kontribushon. Si abo televidente ta guia bo famia komo lider di famia den bon direkshon, bo ta kontribuyendo. Si abo mama ta guia bo yunan Den bon direkshon bo ta kontribuyendo. Si un doño di trabou ta guia su kompania den bon direkshon, e ta kontribuyendo. Loke ta sosodé ku hopi biaha nos ta mira hopi i nos ta laga hopi e tareanan ku mester hasi den man di otro. Nos ta traspasá semper e responsabilidat den man di otro. Mirando tur e komentarionan nos a bira asina negativo den nos komunidat. Ku hopi biaha bo ta tende hende papia. Tin ku bisa ku un dia mi tabata atendiendo un emisora di radio den auto i mi a tende un kolega di prensa hasi un komentario masha positivo mes. E tabata bisa ku te ki dia nos den prensa ta bai sigui kibra otro, te ki dia nos ta bai sigui purba di kaba ku otro. Te ku el a amplia su komentario i bisa, No solamente den prensa, pero den e Kòrsou aki nos tin ku stòp di kibra otro, nos tin ku stòp di kritiká otro, di di trapa otro. Pero loke el a hasi ku su mannan, el a dañ'é ku su pianan, pasobra apenas e no a kaba di papia esei, el a el a pasa pa un siguiente item den su programa, hustamente kuestionando di un manera masha severo loke otro kolega di prensa a hasi ku nomber i fam. Anto mi ta bisa, mi ta kere ku nos en bèrdat nos no sa unda nos ke bai. Pasobra si mi ta papiando ku ku nos mester stòp di kibra otro, anto apenas mi no a kaba di bis'el i mi ta kuminsá kibra otro kolega papiando ku nomber i fam. Pasobra ami no ta papiando di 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 un persona en partikular ku nomber, ku fama, simplemente mi ta poniendo esei komo un ehèmpel. Di loke nos mester mira promé ku nos papia, pasobra en bèrdat e ta un realidat i e ta algu universal i e ta algu komprobá ku bida ta un boomerang i loke bo ta deseá otro e ta bini bèk pa bo, pasobra ora ku bo ta deseá otro bon, ora ku bo ta bisa un hende bon dia, di mes bo ta hañando e bendishon ku e bon dia ei ta bini bèk pa bo. Pero e mester sali for di kurason. E no ta un kos ku ku mester ta keda den djis palabra di bon dia, anto no, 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 kere mi. E ta algo ku mester nase for di nos kurason. Anto ta algo ku nos tin ku kuminsá train, ku nos tin ku praktiká. Hende ku ta bai misa, no ta importá kua denominashon religioso, kua kua práktika religioso, si e ta pa bon, e ta pa bon. Manera un amigo di mi ta bisa, hasi bon pasobra bon ta kos bon pa hasi. Anto si bo ta hasi bon, ya bo ta kontribuyendo sufisientemente ku un pais den kual tráfiko ta un desaster. E nos bida, m'a mira un kos riba internet ayera teribel, riba internet no, riba whatsapp, hende ta purba trapa otro hende ku outo, hende ta destruí outo di hende, ke esaki ta? Awo tambe a sirkulá notisia ku ku personanan den nos komunidat ku mester ta un role model ta hasi kosnan foislá. I atrobe mi ta bisa, tin sierto praktikashonnan ku nos ku nos mester tene kuenta kuné pasobra nos tur, niun di nos ta santu, anto nos tur ta kometé nos pikánan i tin piká ku ta korespondé na un edat. Tempu ku nos tabata mucha i nos tabata hasi koi mucha mala mucha i sali na kareda. Por ehèmpel, mi no sa na Kòrsou, pero ántes na na tempu di mucha na Karakas, tempu ku mi tabata mucha tabata un kos masha pret pa nos primi bèl di un kas sali na kareda. E tabata un kos eksitantísimo, adrenalina tabata sali, pasobra nos tabata primi bèl di un kas. i sali na kareda bai skonde òf bati porta di un kas sali na kareda bai skonde. Un koi kens. Pero pa tempu di mucha e tabata exciting, e tabata e tabata algu ku ku pa nos tabata nifiká algu uf. Anto a medida ku un hende ta krese i ta desaroyá su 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 personalidat e ta krese i bo ta bo ta bo tin kosnan ku bo tin ku purb'é pa bo sa si e ta kayente si òf no. Bo tin ku mishi pa sa si un kos ta kayente si òf no. Awor, si bo mayornan ta bisa bo no mishi pasobra e kos ta kayente, e ta bálido tambe pasobra ta bo mayornan ta bisa bo òf esnan mas grandi ku bo. Pero, si nos ke eksperensiá esei, ya, asina bida ta, simplemente nos tin ku karga ku e konsekuensia. Anto, a lo largo di nos bida, nos ta. Nos ta eksperimentá kosnan ku tin biaha ta pleitá ku norma i balor, ta pleitá ku un bon kondukta, pero kasualmente esei ta hustamente e sabor di bida, kosnan ku hopi biaha lei no ta aprobá, norma i balor ta kompletamente kontra e tipo di kosnan ei, e kondukta di un bon siudadano, pero ya, nos ta hende i komo hende, Hopi biaha bo ta kometé erornan, pero e erornan ta pa bo siña fo'i nan. Pero e otro kos mas importante ta ku tin biaha si mi eskohe pa mi bira dòkter, mi sa ku mi ta bai mester di kumpli ku warda, anto mi sa ku mi mester traha anochi, anto mi sa ku mi mester adoptá, adaptá, sòri, mi mi estilo di bida na un profeshon ku ta bai rekerí un kondukta diferente na loke otro hende ku a studia pa traha den banko, por ehèmpel. Si mi a skohe pa pa mi bira bewaker òf si mi a skohe pa mi bira polis òf si mi a skohe pa bira brantwer òf si mi a skohe, mi sa ku mi mester kumpli warda. Anto mi sa ku mi estilo di bida ta bai ta otro diferente na un hende ku a studia sifras pa bai traha den banko òf pa bai traha den un pakus òf pa bai krea mi empresa di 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 un kos ku ta ocho ora pa dia. Paralelamente ku esei tin sierto estilo di kondukta ku tambe mester kambia. Anto atrobe sin sin ku mi ke bisa ku mi ta santo i niun di nos ta santo pero ta p'esei tin un kos ku yama eksperensia. Anto experiencia bon por hañ'é na botica, bo no por inyect'é cu un angua, bo no por pasa un angua cu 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 experiencia mas trempan. Pa bo haña experiencia, bo tin cu laga e momento yega, pasobra e ta bin a base di madurez y bo tin cu pasa den diferente capitulo di bida pa bo por papia cu experiencia. Anto aparte di experiencia tin un cos cu yama sabiduria. E sabiduria si bo por hañ'ele na scol, bo por hañ'ele na universidad, bo por hañ'ele riba caya tambe y riba e experiencia di bida tambe ta bin un carga paralelo di sabiduria. Anto e sabiduria ta pa bo pone den practica. Anto si bo a mishi cu un cos y bo sa cu e ta cayente, Si bo ta bolbe mishi kuné ta paso abo ke, paso ya bo sa ku e ta kima. Awo atrobe den sierto profeshonnan ku nos ta skohe p'e, nos ta nos mester sa ku tin kosnan ku nos no mag di hasi, pasobra nos mester ta e role model. I aparte, ora bo ta karga responsabilidat di ta imágen di un organisashon, bos bo mester wak bon. Ku ku tin ko ku bo no por. Anto kombersando awe mainta ku un ku un ex minister e tabata bisa mi ku ku lamentablemente e si bo kai den un kos hende ku ta amigu ku konosé bon e persona e ta bisa ya si e e no a siña di un promé eksperensia ta paso en ke siña. Anto atrobe na spañó nos ta bisa la gente le gusta hacer leña del árbol caído. Mi no ta papiando di árbol caído, ta p'esei mi ke ni sikiera referí na e tópiko en partikular. Hopi hende ku ta tende nos programa kisas sa di kiko mi ta papiando. Ami ta papiando, kisas no, pero no nos haña un komunikado un tiki vago, si mi por bisa. I mi por komprondé, e ta difísil ora bo tin ku referí na un kolega di bo, pasobra ora ku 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 bo ta haña bo ku nan ta para bo riba kaya, i mi ta kòrda un biaha ku pa ekis motibu, purá, loke sea, mi no a bisti mi faha di seguridat i maña mi den un kòntròl i mi mester a paga mi but. I e persona bisa mi, Meneer Cafecito, mi ta comprende cu tal y tal y tal, pero bo tin cu cumpli cu ley. I mas hacié, pasobra autoridad ta actua cu severidad. I mi por ta cafecito, mi por traha en television, pero m'a faya, m'a lubida di bisti e faha. Ta coriendo auto cu no ta di mi y no tabata di mi y ya, bo tin e costumber cu ora bo cos ta pita, e ta un habito, pero mi sa ki a pasa di ey. Ya, i m'a bai, m'a paga mi but, kla. I mi a sòru pa mi no hasiel e nunka mas. M'a siña di e lei, m'a siña di e lès, sòri. Pero e problema ta ku nos ku ta pretendé di kastigá un persona a base di loke lei ta bisa, di ehekutá loke lei ta bisa, Nos mester wak mas mihó kiko nos ta hasi. Paso tin bia nos ta kana ku nos kara na haltu paso mi ta bisti un uniform, anto bo sa, anto atrobe ta p'esei mi menshoná nòmber, mi menshoná nada, mi no ta papiando di niun hende en partikular, mi ta papiando ku nos pais ta bayendo den un situashon, bo sa ta kòrda loke mi ta bisa tur dia, ku nos ta den no solamente un époka di kambio, pero den un kambio di époka. Por ta cualke polis por faya y a faya y a faya cu cosnan grave pasobra loke nos ta papiando di dje ta un cos di hende humano cu cualke hende por comete e eror ey pero tin biaha bo mester sa miho cu bo no mag haci cierto cosnan pasobra si no bo ta haña bo den problema anto abo tin cu duna ehempel abo ta un role model y pa colmo e persona e imagen, e cara di un organisacion. Anto ya lamentablemente esey tin di haber cu loke nos pais en general ta pasando aden. Nos a yega di di bisa na diferente ocasion cu loke mandatario ta haci, loke loke ya loke hende ta haci, tur cos mester ta marca di acuerdo cu e miho intento. pa nos krea un pais kaminda nos ke biba riba dje, pa nos mantené un pais ehemplar. E persona ku mi a referí na dje, ku mi ta ta papiando kuné, un eks minister a bisa, Ya, Kòrsou pa ta kiko ku ta, pero e ta masha dushi mes i e nunka lo no bai fo'i Kòrsou. Mi por komprondé, ami tampoko. Pero nos tin ku sigui traha pa mantené dje mihó manera posibel. Pasobra tanten nos ta kuminsá permití Kosnan fo'i sla, mas di loke ya nos tin tur dia, ku ku ya e e alto esferanan di gobièrnu hopi biaha ta kai den situashonnan ku ta pone ku pueblo ta duda riba nos mandatarionan. Si nos sektor, en fin, tin mil i un kos yonan ku ta pasando na Kòrsou ku pa un komunidat asina chikitu ke ta i asina dushi ke ta, e no meresé loke nos ta pasando aden. Anto ami ke hasi kisas un un parentesis den loke nos ta bibando tur dia pa nos reflekshoná i i i wak di ke manera nos por duna un kontribushon. Tin bientonan fuerte ku ta supla ku nos no por yuda, pero kisas nos por nos por koregí sierto kos. Ora ku mi ta bisa bientonan fuerte, por ehèmpel, nos ta papia di un ekonomia, nos ta papia di un negoshashon di un refineria, tin kosnan ku nos komo siudadano no por hasi hopi, pero pa loke ta trata e korekshon di sierto kosnan, si nos ta mira loke tráfiko ta birando, e ta teribel. Ya niun hende tin rèspèt pa lus korá, ya niun hende tin rèspèt pa parker unda ku ta. Awor bo ta bisa por ehèmpel, lugánan, establesimentonan ku ta keda habrí, anto den lugánan ku no ta apropiá, anto no tin niun hende pa wak e koi. Nan ta duna vergunning na lugánan ku nos sa ku e ta bai bira un estorbo pa tráfiko, pero nos ta dun'é tòg. Anto mi ta kòrda ántes pa bo haña un vergunning pa un kos chikitu asina aki, nan tabata ninga. Nan tabata bin kontrolá tur kaminda sin e bomboshi di di prensa ku kiko pa sera un negoshi paso e tin. No, simplemente e e ta tin un kontrol rutinario, rutinario, konstante, pero sin tantu spektakel ku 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 ta ta krea mas tantu un impreshon ku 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 ta trata di un di un di un di un operashon estrukturá pa hasiel di tal manera i no realmente pa kumpli ku e e nesesidat di hiba un kontrol adekuá. Pero ya, esei ta un komentario editorial un tiki ekstenso awe, pasobra kada djaluna ta manera un aña nobo. Nos ta kuminsá un siman nobo i nos ke pa e siman ei bai di e mihó manera posibel. Pensa shonnan kiko nos ta pasando aden. Matamentu pa loko, manera mi a bisa den wikènt, buskamentu di hende pa trapa ku outo, korementu tras di hende pa trapa ku outo, kosnan ku Kòrsou shonnan no tabata konosé di un manera asina. Pa kualke kos nan ta tira hende mata. Anto awor kiko nos ta bezig pa nos solushoná e problema? Akinan nos tur ta involukrá pa bin ku solushon. Kontrolá mas mihó nos yunan, supervisá mas mihó e lantamentu di nos yunan. Mi no sa, pero shonnan e solushon di e problemanan aki no ta meneer Rhuggenaath, no ta meneer Schotte, no ta meneer Davelaar, no ta meneer niun. E ta kada un di nos ku mester bin ku un kontribushon pa nos elevá e kalidat di bida ku nos ta pasando aden. Mi tin ku bisa ku awe den Extra por ehèmpel m'a mira i m'a tende komentarionan tur e dianan aki ku e barkunan di fruta ta kuminsá bini. Ta bisa awe e barkunan di fruta ta yega for di Venezuela. E eksperensia di e barkunan di fruta tabata bon pasobra nos a haña un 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 feeling di ken ta pro i ken ta kon i ken ta kontra. Ami a bisa, ami a bisa no awor aki i mi ta bis'el dilanti bosnan pasobra ta kos ku mi a yega di bisa na mas ku un okashon. Ami partikularmente ta pro pa e barkunan di fruta no tin e kontakto direkto ku públiko. Ami, pasobra mi a yega di mira kosnan ku manera nos ta bisa na bon papiamentu, no por mira lus di dia. Anto kosnan ku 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 mi a tende, kosnan ku a sosodé, anto ku ta preferibel pa nan, esei no ta bai afektá apsolutamente nada, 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 ni pa e barkunan di fruta, ni pa pais Kòrsou. Tur lo kontrario, e por trese benefisio ku e barkunan di fruta ta baha aya banda, E barconan di fruta ta baha nan carga, duana lo haci su control y aki dilanti caminda tin e puestonan ey, nan ta porta nan ta hure of nan ta wak. Paso ki ta pasa? E e m'a comprende y segun den extra tin para awe cu unda ta? Barconan di fruta ta bisa. Uno m'a mira un kos, awe djaluna djaseis di abril den oranan trempan di mainta ta spera e prome barkunan di fruta, nan lo mester a yega kaba. Pero anyhow e kos ta ku bisa seis barku lo drenta sin ningun produkto i dos barku grandi lo drenta ku e produktonan. Es desir, e chikitunan aki lo bai mara na Kleine Werf i e grandinan lo bin ku e e e anto e ta un operashon ku realmente ami no sa. E chikitunan ta sirbi komo hustamente e marshe. Awo ami no ta kere ku ta nesesario di tin un barku pa bende produkto. Ami no sa. Mester buska un solushon, pero si nan atrobe nan ta paga husto pa pikadó. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra nos tur ta konsiente ku a lo largo di hopi tempu, meskos ku Kòrsou a keda abastesé pa fruta, berdura i diferente produkto komestibel for di e barkunan venezolano, tambe hopi kos ilegal a drenta. Anto ami nunka a bisa ku mi ku mi ta pro pa e barkunan bai. Ami ta pro pa un Kòrsou mas safe, pa un Kòrsou mas saludabel i por lo tanto mester tin e kontrolnan nesesario. Anto Jammer, kisas hopi hende no ta bai gusta loke mi ta bisa, pero lamentablemente mester hasi Kòrsou un lugá mas sigur. I meskos ku lo bai tin kòntròl pa e barkunan di fruta, mi ta pidi pa tin kòntròl tur kaminda, kaminda tin e posibilidat di drenta ku arma. E lugá ku tin pariba ya kaminda na na kiami e kos ei, kaminda nan nan ta drenta e barkunan konstantemente. Wel, si mester pone un post di marina, di milicia, di, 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 di marechaussee, di polis, mi no sa di ken, constant pa vigila, wel, mester hacié tur pais tin e, e lugarnan di control. Nos mester sali un tiki for di e zona di confort, cu tur cos mester ta via di radar, anto mi ta keda na un kantoor cu airco. Mester haci un sacrificio si nos ke proteha pais. Di otro un banda, E mesun control cu lo bay tuma lugar na Kleine Werf mester tuma control mester tuma lugar mas extenso den tur e lugarnan caminda tin riesgo pa entrada di productonan ilegal. Por lo tanto mi ta kere cu cu e situacion aki ta uno cu ta rekeri un evaluacion, no tuma decisionnan pa loco, nos a tende minister bisa cu por lo pronto e e barconan no ta bay mara na Kleine Werf na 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 Kleine Werf no na E handels, e, e lugar caminda nan ta, nan ta, nan, nan, caminda ta tin e floating market ei. Um, pero, ami si ta pro pa e barconan sigui bini, ami si ta pro pa sigui cu e, e, wak, e temponan ta cambiando. To e hecho cu pa shen aña, shen uno, e barconan a keda ei riba, no, no, no necesariamente ta nifica cu nan mester keda pa semper. Ami lo coge e lugarnan ei, parti nan, huur nan cu hende local, i laga e venezolanonan sigui trese nan fruta i nan berdura i abastesé e punto ei. Awo ku regla ku mester kumpli sí, di tur dos banda, pasobra lamentablemente e tempu a mustra ku esei tambe a trese inkumbeniensia ku mester keda solushoná. Ami no sa ta un sugerensia no, ami no ami no ta esun ku ta dikta kiko mester susedé, pero ta un humilde opinion, pero en todo kaso loke sí Mi tabata lamentá ta e echo ku un tradishon di tantu tempu a bai pèrdí. Awor ku nan no ta, tempu ku nan ta drechando e kos, nan a para e banda, kiko a pasa? Nada, nada no a pasa, niun hende bisa nada. Anto lamentablemente tur e trabou ku Refineria Isla a hasi a bai pèrdí praktikamente pasobra e lugá ta un un kokun ta sirbi. Anto esei pa nos ta un un kos basta lamentabel. Wèl, papiando di esei, laga nos tira un bista riba e momento ku e barkunan a bai. E kuater barkunan ku a sobra i ku a bai tabata e despedida di e barkitonan di fruta ku tantu tempu a keda sirbi Kòrsou i ku lamentablemente a bai pa motibunan di un ya un un rompimentu di un relashon komersial ku ami nunka no a haña un splikashon konvinsente di ki ta e motibu pero laga nos kòrda dia ku nan a bai i laga nos selebrá ku nan ta bèk. Tin hende ku no ke selebrá, tin hende ku ta bisa, inkluso mas lesa hende ku ta bisa, ojalá nan no bin nunka mas. Ami no ta kere ku esei ta e ekspreshon válido si nos realmente ta balorá loke e relashon bilateral aki ta nifiká. Awor ku por bin kambio di e struktura pa distribuí e produktonan, sí, why not? Tur kos ta kambia, no? Anto, pero ami ta kontento ku e relashon a normalisá entre komillas, aunke no ta mesun kos, pero ku a lo ménos e interkambio lo sigui mantené habrí pa e interkambio komersial aki. Awe un siglo di tradishon i integrashon kultural i komersial a yega na su fin. E delaster kuater barku di fruta ku ainda tabata na Kòrsou a despedí di nos isla i a subi laman ganchu lagando atras masha hopi historia i sintimentunan. Masha tiki hende a bin pa yama nan ayó. Masha tiki hende a reakshoná ni a purba di reskatá un sistema di komersio ku kisas tabatin su fayo te asta kaminda nos mes a yega di kuestioná sierto aspekto ku mester a ser koregí, pero ku sin duda a trese un benefisio masha grandi tantu pa e nabegante komersiante pero tambe pa pueblo di Kòrsou. Boto a bin despedí di nan i a kompañá nan salida ku bandera di Venezuela na laira komo muestra di solidaridat. Asina ki e barkunan di fruta a despedí di Kòrsou. Te despues kapitannan. Djaluna nos tin un reportahe mas amplio den nos programa Bonochi Kòrsou. Wel sonan y cu e reportahe aki nos ta pasa pa un break comercial na nomber di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos ta bek cu mas di nos programa abriendo e siman. Aki ratico nos lo bay tin nos hendenan di Fenex tambe pa nos papia un rato tocante di un tema masha interesante. Pasobra Dia di Rey ta na caminda y pa Dia di Rey semper nos tin e costumber di haci un un marché caminda bo por cumpra cosnan second hand etcetera etcetera. Anto tin hopi hende cu tin cosnan, tin producto, tin paña, tin articulonan cu no ta usa mas y cu por bay den e marché aki. Anto Venex ta haciendo un colecta. Venex ta un organisacion di venezolanonan radica na exterior y den e caso aki e capitulo di Corsou a dicidi di tene tambe un stand pa e marché di pruga aki si nos por yam'el asina cu lo bay tuma lugar dia di Rey pa recaudacion di fondo pero aki rato nos ta bay combersa cu nan. Entre tanto nos ta cumpli cu algun mensahe y djis nos ta bek. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial, profesionalismo i rèspèt. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon, na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon. I nos ta bek na nomber di Auto City den kurason di Saliña, e miho choice pa kumpra un auto ora ku bo mester di un auto nobo. Nos tin no solamente e miho markanan bou di e mesun dak, pero tambe e relashon di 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 negoshi ku bo por sera un amistat ku nos, pasobra nos ta un tradishon di ekselensia aya na Auto City den kurason di Saliña. Na nomber tambe di Centrum Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, produktonan fresku fresku i tambe na e mihó preis, pasobra nos ta buska e produktonan kaminda relashon di preis, freskura i kalidat ta semper na bo fabor. Centrum Supermarket, na nomber tambe di Bon Preis Appliances aya na Weto number seis, Nos tin un kantidat di kosnan inkreiblemente interesante na bo disposishon aya na Bon Preis i na e mihó preis. Nos ta invitá bo pa pasa aya na Weto number seis i chèk e kantidat di artíkulonan ku nos tin pa hasi bo bida mas fásil. I na nòmber tambe di El Señorial. Pasobra semper nos ta rekomendá bo pa tene kuenta ku e momento final, e momento ku hopi bia ta presentá di un manera inesperá i ta tuma nos fo'i base. E ta pone nos na kareda i tin biaha e doló mes ku nos tin no ta permití nos hasi loke nos tin ku hasi. Por lo tanto, nos ta rekomendá bo pa tuma kontakto ku Agencia Funeraria El Señorial. Nos tin un plan ku bo por paga poko poko i bo ta regla bo kosnan adelantá pa evitá momentonan di sorpresa. I na nòmber tambe di Sambil, paso tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. Bon, Sambil tin un kantidat di eventonan programá pa e temporada aki. No ta tur nos ta trese padilanti di un tiru, pasobra ta intenshon pa poko poko bosan sa haña e aktividatnan ku nos tin. Sin embargo, e kalènder di Sambil ya ta riba e retnan sosial i nos ke invitá bo pa tira un bista aya den Sambil riba tur e kosnan ku tin pa pa e temporada aki. Sigur sigur pa Dia di Rei nos lo bai tin aktividat. Manera semper pa enfin tin un siman completo cu nos tin nos dilanti aki y tur dia di e siman aki ta dianan pa bo pasa un rato dushi den Sambil. Nos a tin oportunidad tambe di pasa den Sambil y conversa cu Fabi. Fabi cu ta e persona cu ta na cabes di e team di mercadeo y el a duna nos algun indicacion di loke Sambil a prepara pa e dianan aki. Shenang y nos ta bek directamente for di Sambil. Nos ta hunto cu Fabi pa nos trece den nos seccion Banchil den Sambil un tiki di loke luna di april tin pa nos tur. Na di mes semper nos a bisa Ku tur ora ta un bon ora pa bin Sambil disfrutá di tur loke e pakusnan tin, tur loke e e lokalnan tin, pero di mes semper nan tin e e e chèri riba e bolo ku ta loke e tim dinámiko di Sambil semper tin pa ofresé. I ademas di esei, kòrda ku e luna aki ta luna di aprel, un luna yen di sorpresa, si nos ta papia di nan, nan no ta sorpresa mas. Lógikamente, bèrdat. Fabi, kiko nos por bisa nos televidentenan pa e luna aki? Hermano na prome lugar danki na boso pa a bishita nos atrobe. E luna aki ta e luna e Kings Day month bo bisa no. Nos a yama nos kalender mes Kings dus esei ta logicamente ku enfocando riba e periodo riba e dianan principal ku hopi hende sa kaba ku nos aki nan ta celebra y ya automaticamente tambe pa invita Tur, tur, tur persona pa bishita nos pa asina ei no solamente pa Kings Day di ku ta dia 27 awor aki, pero pa tur aktividat ku nos tin di ofresé. Weshonan, esei ta mas ku un motibu sufisiente pa bosan bin disfrutá di tur loke Sambil a prepará. No lubidá riba e food court ku tambe tin semper un ambiente super great pa bin kompartí ku henter famia. E restaurantnan di Sambil i di mes kada un dje lokalnan ku tin pa warda bo i ofresé bo su produktonan pa bo bin gosa di e ambiente dushi di Sambil. Pa bo bin chill den Sambil. Wèl esei tabata Fabi di Sambil. Nos tin mas o ménos un idea di loke bo tin pa chill den Sambil. Televidentenan y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Manera nos a bisa den e segmento anterior, nos a bay conversa awe cu un representante di Venex, cu ta un organisacion cu ta reuni e venezolanonan cu ta biba pafo di Venezuela y den e caso aki e capitulo di Corsou tambe tin un representante. Nos a bay conversa cu Jennifer Sifontes, e ta miembro activo di Venex y nos a bay papia riba un actividad cu nan a programa pa Dia di Rey. Ki ta sucede? A lo largo di tempo, y mi tin cu bisa cu casualmente awe cu nos a papia di barcunan di fruta, nos a papia di diferente aspecto den nos den nos prome segmento, A rais di tur e situacionnan aki, a rais di tur loke ta pasando na Venezuela, a surgi un controversia cu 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 e no ta saludabel pa niun hende, pa relacion bilateral, pa e relacion di esnan tur cu ta comparti bida aki na Corsou, especialmente pa hende cu a bini masha hopi tempo. Ku bon intenshon, manera den e kaso aki señora Sifontes ku a bini i a invertí na Kòrsou, e ku su famia tin su negoshi na Kòrsou, ta hasi bida na Kòrsou, su yunan a lanta na Kòrsou i nos tur ta lucha pa Kòrsou bai dilanti. Sin embargo, e kultura di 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 Venezuela ku semper ta di duna un man, duna un man no nesesariamente na un venezolano so, pero na tur esnan ku ta rondó di nan ta pone ku nan tambe a disidí di e organisashon aki krea un espasio kaminda nan por yuda komunidat di Kòrsou. Pa Dia di Rei, ku semper ta e tradishon di hasi un manera un style di marshe, nan tambe ta bai hasiel i di esei nos a bai kombersá awe. Jennifer, bonochi, bon biní, danki pa ta ei huntu ku nos awe pa papia un tiki den tur e turbulensianan aki ku nos por bisa ku ku ta tras di lomba, pa nos, bon, tras di lomba relativamente, mi mi ami semper tur nos programa ta enfoká for di un aspekto positivo, nos a bisa den e prome segmento ku ku nos ta kontento ku e barkunan di fruta ta ei i si mester kambia e modalidat di distribushon tur eseinan perfekto, pero importante ta ku e relashon tantu komersial komo e relashon sosial históriko ta keda vigente. Jennifer, ki bo sa prepará pa Dia di Rei? Ya, promé ku tur kos, danki. Danki pa e invitashon. Bon nochi. Bon nochi pa tur e televidentenan. Nos lokual nos no ta e promé bia, ta e di dos bia ku nos a hasi. Nos a hasi algun par di aña pasá. Segun mi tres òf kuater aña pasá nos a hasié. Nos ta kuminsando e siman aki pidi tur e hende ku tin potochi den su kas pa ya pa duna lokual por ku ta den bon kondishon pa nos hasi benta di esei pa e Fundashon Benes por logra di haña un tiki sènt pa nos por sigui Cumpli cu tur e ganando. actividadnan. Exactamente. Bo sa, bo sa, laga mi, laga mi clarifica algo, paso hopi biaha den e, den e, den e, papiamento ta un, un, un idioma masha dushi mes, eh, eh, den e sentido cu tin, tin diferente aplicacion cu kisas nos ta usa y, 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 pero nos ta us'e pensando na spañol, nos tin, nos tin e costumber tin biaha, por ehempel, di, di, di bisa, tengo unos corotos en la casa, cu nos ta traduciendo na potoshi, Pero ora ku nos ta bisa potoshi, no ta nifiká ku ta kosnan ku no tin utilidat, ku no ta sirbi. No. Den e kaso aki, di un manera prèt nan ta bisa e potoshinan, pero potoshinan ku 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 por tin un utilidat, ku por tin un preis abou, un preis simbóliko, manera nos por bisa, pero ku por wòrdu bendé, ku tin un utilidat ku hende ainda por us'é. E manera un marshe di pruga, e no ta e no ta nada otro ku un marshe di pruga. Sí, kos di di kos di second hand ku bo tin den bo kas. Sí, sí, sí. Ku e ta Paña den tambe, por ehempel. Sí, paña tambe ku ta den bon kondishon Sí, sí, pa sí, nos sí, por sí. logra di bende pa un preis hopi abou. Ok, ok. Ke men e intenshon ta pa bosan hasi un yamada pa esnan ku tin kosnan ku no ta usa? Sí, Pa tur. unda nan por hib'el? Kon kon bosan ta bai rekolektá esei? Ok, E hende por bai na AVF, esun ku ta riba Gosiweg. Ok, AVF, esun ku ta dilanti Economic Center, no? Exactamente. Ok. Anto tambe nan por bai kuné na na Toto. Toto, ku ta na na Riffort? Na Riffort Village. Ok. Anto of e hende por yama riba e number di telefon 691. Warda mi pa mi escribí pasobra nan ta bai bel mi sigur puntra mi despues. Seis nuebe un. Seis sinku. Seis sinku. Bintiseis. Bintiseis. Sí. 691 65 26 t'e Sí. number di telefon. Of seis nuebe Ah, a tin kuater, mas. sorry. 694. 90. 90. 80. 80. Anto si tin hende ku no por bai, anto ya, nan por yama libermente, nos mes ta bai busk'é Bosnan ta bai serka busk'é. nan. Ok, Sí, ok. anto ya pa tur e hende ku tin algo den su kas, kualkier kos, Buki. paña, buki, kos bieu di di kas mes, Ok. diferente kos ku ku nan ta pensa ku no tin un espasio mas p'e Ok, i ke ok. por yuda nos ku esei e ta bon bini. Awo un kos Jennifer, paso den tur e loke m'a menshoná un rato pasá ku e ta un realidat i i mara e por kaba mas lie ku ta posibel e tipo di di diskushonnan ei ku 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 ta pone. Un situashon ferfelu. E destino di loke bo stan rekaudá aki e ta definitivamente e uso ta un uso destiná pa e komunidat venezolano òf e ta pa e komunidat di Kòrsou en general? No, pa e komunidat di Kòrsou enter. Pasobra Benex ta un fundashon humanitario ku no ta pa venezolanonan so. Tin hende ku nan sa bon ku den e henter historia di Benex nos a hasi diferente trabou di ku e fundashon di outismo di Kòrsou. Anto tin nos a bai hasi limpiesa for di kumensamiento di Curaçao Clean Up. Nos ta hunto ku nan. Nos ta bai semper ku shen ku 70 mínimo ku 70 boluntarionan ku nan nan ta bai hasi limpiesa riba laman. Anto tambe nos ta hopi aktivo ku nan i e fundashon di Turtle di Marin di Sea Turtle, si. Ya. I tur esei pa tur aktividat bo mester sen. Claro, claro. Anto tin diferente kos ku a susedé ku hende di diferente nashonalidat ku tambe si nos por, nos tin manera, nos ta duna un man. Anto esaki no ta un kos pa hende di Venezuela so. Ya, ya. E ta importante. Den kualke situashon kisas lo mi no a hasi e pregunta aki, pero mi ta hasi el espesífikamente mirando tur e kosnan ku a susedé den e último temponan i ku a krea un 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 polémika ku no ta nesesario. Ami ta kere ku nos tin un historial di kosnan bunita entre Venezuela i Kòrsou. Mi tin ku bisa ku mi ta lamentá ora ku mi ta mira riba retnan sosial hóbennan ku no konosé e historia ku ta duna sierto opinion ku no ta klòp ku e realidat. Anto ami semper ta purba di informá, di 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 trese padilanti kosnan di pasado, no ku intenshon ku si mi ta duna bo un kos awe pa mi sak'é mañan, no, pero si ku e meta pa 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 informá na e generashonnan mas nobo ku no konosé kon dushi i kon bunita e relashon tabata. Por ehèmpel, ami por duna fe di 36 aña pasá ku ta e promé biaha ku mi a pone pia riba Kòrsou i mi tin ku bisa ku e tabata e promé biaha ku mi a partisipá den un aktividat na Kòrsou. Pa kolmo tabata un aktividat di Venezuela, pasobra tabata e bisentenario di Libertador Simón Bolívar, dia ku a konmemorá 200 aña di nasimentu di Libertador Simón Bolívar riba Brionplein, riba Wilhelminaplein, es desir, nan a nan a uni e dos plasa den uno i brug di Ponton, tur eseinan tabata un bantopa masha grandi mes ku a paralisá henter Kòrsou, henter pueblo di Kòrsou a partisipá masivamente den e den e konmemorashon di 200 aña di nasimentu di Libertador Simon Bolívar. Anto no ta na nodi pa awe nos ta, bo sa, nos ta diskutí i polemisá pa kosnan ku hopi biaha ni sikiera tin hende ku no konosé e historia. Anto akinan mi ta kere ku bale la pena pa nos kuminsá kisas difundí un tiki mas e kosnan bunita ku e historia aki tin i ke si tin kosnan ku mester drecha, ku mester kambia manera nos a bisa den e segmento anterior. Si e barkunan di fruta a kometé den pasado tal òf kual fayo ku ta perhudiká nos komunidat, mester drech'é. Ami ta e promé ku ta bisa mester koregí. Ami a bisa ku e kuenta i subi bende riba kaya ku ta stroba tráfiko, e kos ei mester a kita. Awel, pero esei no ta nifiká, aunke ami sa ku e inisialmente e asuntu a kuminsá na Venezuela, pa e barkunan no bini, pero e e komunikashon mester ta ei. Awor simplemente pa mi hasi un paréntesis, pasobra nos a bin pa papia di otro kos. Awor, No, pero, pero Germán, sorry, esei ta importante, pasobra nos ta hopi agradesí ku e e pueblo di Kòrsou i manera bo a bisa nos a lanta nos famia kinan i nos ke pa tur hende nos por a tin un bida masha dushi mes i e ta hopi importante pa tur nashonalidat e rèspèt. Anto nos komo Benex semper lokual nos ta papia ku e venezolanonan ta ku si nan ta eksigí o nan ta pidi rèspèt. Nan tin ku Duna duna tambe, respet. Si. Di ningun otro manera e kos no ta bai. Pasobra nan ta bin akinan na Kòrsou. Nan mester respetá e reglanan di Kòrsou, e hende di Kòrsou. E kultura, e estilo di bida. Kultura, tur kos. Ami mester stima hopi Kòrsou, di bèrdat. Anto, lokual semper nos a bisa komo Benex pa e tur e partidonan ku ta hasi bida den gobièrnu, pasobra for di hopi añanan pasá nos a bai ku tur e partidonan i nos a papia, nos aki bosnan tin nos man husé. Exacto. Pa lokual bosnan mester. E mannan di e hende di Benex e ta kinan pa nos tur. Husé, nos tur ku ta na Benex, tur nos tin ku traha, tur nos tin ku lanta nos famia, pero nos ke yuda e komunidat kompleto pasobra nos ke pa henter Kòrsou sa ku nos ta hopi agradesí. Anto, nos tin e man aki, Husé. Ya. Ti, ke men e mesun numbernan aki, por ehèmpel, si algun organisashon, laga nos bisa di hende grandi, di mucha, tin algun nesesidat pa bin duna un man den algun evento òf algu, nan por konta ku koperashon tambe. Totalmente, Ke men riba e totalmente. mesun numbernan aki, Sí, 691 totalmente. 6526 i 694 80 80. 90. Ah, walami. 90 80, sí. Sí. Ki mi a bisa 80? No, 90 80, e ta bon. Sí. Jennifer, i e lugá di bosnan pa bende e potoshinan, e kosnan second hand ku bosnan ta bai bende, unda ta bai ta situá? E lo bai ta situá na espasio ta number 9. E ta den e momento ku bo ta sali di e parker di Havila, sorry, di Plaza Hotel. Ainan mes nos ta para ainan den. Ok, ke men den e salida di parkeerplaats di Plaza Hotel. Sí. Prome ku yega Forti anto. Exactamente. Ok, den e besindario di Forti, entre Forti ku Plaza Hotel nos bisa. Exactamente. Ok, number 9. Sí. Anto mi ta spera ku bosan lo haña hopi kos. Ami mes ta bai wak kiko mi tin na kas ku por ta interesante pa aportá. Ke men e intenshon di e kombersashon ta pa nan haya mas tantu kos posibel, pa nan por bende mas tantu kos posibel i alabes si bosnan tin hopi biaha no, bo tin kos na kas ku bo ke deshasí fo'i dje pero bo bo ke bente afó, ta duel bo pa bente afó pero bo ke pa haña un utilidat, bo no ta bai salí bende, awèl a ta un oportunidat aki, bo ta bèl nan riba e numbernan aki anto nan ta bin busk'el i nan ta pone na benta. Mi ta kere ku bale la pena pa di mes duna un koperashon. Mi ke klarifiká ku no ta un rekau, e ta un fundraising, e ta un rekaudashon pa e rekaudashon aki ser husá pa benefisio di komunidat di Kòrsou. No ta solamente pa venezolano, no ta solamente pa ningun persona ku por ta den un situashon ilegal, no ta nada di e kosnan ei. Un ser humano di kualke nacionalidat ku tin mester i ku nan por yuda ku loke nan ta bai rekaudá atraves di e benta aki, ta haña akogida serka nan. Anto esei ta importante pa nos koperá, paso mi sa ku lo tin hende, ai no, ta e venezolanonan ei pa yuda ilegalnan ei, paso mi sa ku e tipo di komentarionan ei semper ta sali i mi ta spera ku nos por utilisá nos sentido pa pensa di un manera un tiki mas mas habrí i tene kuenta ku no ta tur hende ta na Kòrsou di un manera ilegal. No ta tur hende a yega Kòrsou pa un motibu ilegal. Tin hende ku a bin, den e kaso, mi ta sita kaso di Jennifer por ehèmpel i su famia, ku a bini pa establesé su negoshi, e tin su negoshi, e ta koperá, e ta forma parti di e ekonomia, e ta forma parti di e sektor di turismo ku tambe ta sirbi alabes di di bende su produktonan den un sektor ku tin atrakshon di turistanan. Anto mi ta kere ku esei Ta un muestra ku tin un grupo grandi di venezolano tambe ku ke yuda i ke duna un kontribushon pa nos komunidat di Kòrsou. Jennifer, mi ker agradesí bo inmensamente bo bishita. Mi ta spera ku bosan haña hopi kos pa bende i hopi rekurso pa despues tras tradusí esei den yudansa pa nos komunidat di Kòrsou i manera nos a bisa si kualke entidat tin mester di nan koperashon nan ta habrí pa duna un man tambe. Un plaser. Masha, masha danki. No, un plaser, danki De na bo. Berdad. No, esaki lo bay yuda hopi. Mi ta spera. Mi ta spera. Si, mi ke de berdad bisa henter pueblo di Corsou, danki, danki, danki. Hopi bendicion pa tur e hende. Amen. Dios e ta lo mas Lo máximo. Importante, ta lo máximo pa nos tur. Anto, ya, fe. Si. Fe. Laga Dios pone su man riba nos tur y riba e comunidad di Corsou pa nos biba dushi hunto cu otro. Asina mes. Un bia mas danki, Jennifer, y bueno, nan ta spera cu hopi hende coopera, bisa cu ta bosan wak na television ya nan sa cu ta. No, no, wega mi ta haci. Sha, un placer. Nos ta inicia e siman di un manera dushi asina aki y pensando semper den e prohimo, pensando semper den e solidaridad pa cu otro. Un invitacion pa mañan pa nos bolbe topa y bisa otro. Bon nochi, Corsou. Un feliz siman.